ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tukina chuan ingai to nga yem ti thu kan ngai thla ho don ani Judah Iscariota khan lal iswa chu tangka som thuma shalin amantir ani kha mitam tak chuan Judah kha thiam lo kan chantir ngal ome ma se han ngai to chiang ila Judah anglek kan ni ve tho lo mo Judah Iscariota khan iswa kha adu to lova ashal ani reng lo du tak chungin du dang anei telwang ani lal iswa po du khovel thil po du hi kan tam viau mai lo mo lal iswa thiam lo an chantir ti ashat phei kha chuan ashal naman chu puithiam ma kengin mun thiang hlima apai luta a in ok lumzuita ani kha keima ni lam in bi nan mangle ang o ring tu piang thar kan in ti nu hian kan rin lal iswa hi kan shal ve zeu mai long mo kan du zong thil dang kan ma alo chwa ni in iswa kan da lal lo zok chum atam viau ani lom ni kha chutiang huna chuan kan thil ti de thup nan in soi thiama phat kwal atule si chin lal iswa kan shal na hi hum phet kan tuma ang chin Judah chu a in chira a shal na po akol zui du lawani kha a ain kan ro pui bik lo chang atam viau ni inalang lal iswa kan shal na hi hum zui tumin midang ma a phat moidan phet ngai to in za zel kan siam chin ani lom ni Judah Iscariotan lal iswa adu dan ang po pel bik lo ring tu in ti hi kan tam viau mai long mo biak in le a compound na chuan ei ruchin ani po lang hau lava Bible zakze chin po an tamani lom ni an thil ti thup na na an loina kaushana sum tam tak tho chin po soitur kan shenwal ome lal iswa kan du dan hi apon loi dewani thom no pakhat ang leka ngain kordang kan haksan ni atam chin si a atopa kan kordang hak thup nan lal iswa chu alemin kan in belvele mai chin ani hlom himo khovela kan oma mishing kan ni angin dule mamo po kan nei nge mai nima sela lal iswa ay hlu eng ma hi a om lo ti hi shenon le te ang u Judah po tluk mang lo ring tu intive si ni hi za ilazok hia halila acha ome hetiang hi kan ni chung po a aza ngai na chu kan chunga lantirin khongai na kutin minla chel tlat chin hi mi van nei ber chu kan ni ome lalpa chu fakin omro se amen Zu den Schingen und Leer,